Oh, ntar aja. Oh. Makasih. Ah, dong. Yo. Baru pada dateng ini. Tadi ada dua ke sono. Enggak tahu deh, lihat. Baru dua jalan ke sono. Yo.